Och mir als adr hunn an de 4 Méint, déi zanter dem éischte Vott vergaange sinn, eis Meenung zu dësem Text, deen d'Regierung ermächtegt aplaz vun der Chamber ze legiferéieren, net geännert a mir bleiwen dergéint. Ermächtegunge vun dëser Zort hunn an eiser europäescher Geschicht zu schlëmmsten Abuse gefouert. Och mir als adr, a grad mir als adr, ënnerschätze kengeswees d'Geforen, déi vum Terrorismus ausginn. De Rapporteur sot am éischten Debat, wéi e vu mir dozou befrot gouf, fir konkret Beispiller ze nennen, wéi d'Regierung da géif Gebrauch maache vun dësem Pouvoir, als Beispiller do kinnte Fouilles corporelles och ouni Usaz vun enger Infractioun oder Fouillë vun Autoen erlaabt ginn. Hie sot weider, an ech zitéieren en, An ech sinn der Meenung, dass an normale Situatiounen, wéi dat haut zu Lëtzebuerg ass, dat soll verbuede bleiwen. Dass an engem Rechtsstaat wéi Lëtzebuerg dat soll verbuede bleiwen. Ech sinn net der Meenung wéi d'ADR, dass déi Fräiheete vun de Leit sollen ageschränkt ginn. A genau do huet hien eis als adr eppes Falsches ënnerstallt. Och mir als adr, a grad mir als adr, si géint Aschränkunge vu perséinleche Fräiheeten. Mir waren a mir si just der Meenung, datt mir als Chamber sollen elo a mat Aemooss, hunn ech deemools gesot, e Gesetz huelen, wat déi doten Ausnahme regelt, wat regelt, wéi, wini an ënner wiem sengem Contrôle esou aussergewéinlech Mesurë sollten erlaabt ginn. Mir sinn a bleiwe géint en Transfert vu legislativem Pouvoir vun dëser Chamber un egal wat fir eng Regierung. Mir ware, sinn a bleiwen awer och fir Gesetzer, déi elo a Vigueur trieden an eise Sécherheetskräften erlaben, Terroristen ze bekämpfen, z'enttarnen, onschiedlech ze maachen an hir finanziell Ressourcen dréchen ze leeën. Elo, an net wann eppes geschitt ass. Mir brauchen e Gesetz dozou a mir brauchen net eng Verfassungsännerung.